David siangpahrang pa cu Jew mi hna i an siangpahrang hmasa bik a si. Pathian nih siangpahrang a pek hna le tete a khaanmi cu atu i siangpahrang kan pek laimi hna cu Saul he ai lo lai lo i anih cu ka thinlung a keng bakmi a si lai ti. Pathian thinlung keng bakmi siangpahrang cu Bawipa nih a pek hna. Ral a tuk fate hi zeitik hmanh ah David siangpahrang pa a sung bal lo. Teinak a hmuh zungzal i piangthar zumtu nih kan i ralrin cem hnga dingmi cu teinak hmuh chawng paohpaoh hi kan i ralrin bik ding caan cu si. David siangpahrang pa zong a tei lengmang, a tei lengmang, ral a tuk fate hi a sung bal lo i voikhat cu ral tuk ding program um i ral cu kan tei lengmang ko, na nih va kal law kei inn ah kai din lai tiah ti. Inn ai din i inn ai din kar ah khan a pawngkam kha zoh i a ralbawipa nupi kha ai kholh. Ralbawipa nupi kha ai kholh i ka zumhnak ah ai kholh ah hin khoimaw thlah dah deuh an phung ningin ai kholh ṭheo lai tiah ka zumh i ai zoh tikah nupi dawh a si kha a hngalh i David siangpahrang pa cu nupi tampi a ngei cia ko nain a zan a thei rih lo i a mit i ai dawhmi paohpaoh kha nupi ah khan ṭhit a duhmi a si caah Bathsheba cu a kawhter hna i an pa ralram a kal karah nupi ah ai serh. Pathian rianṭuannak kan ti fom cu caan tlawmpal te nupi ai sermi a si ko nain nau a pawiter Pathian nih. Nau a pawiter i an nu nih nau a pawinak thawngpang a theih tikah, aw, nau ka pawiter an theih si ahcun ka rammi nih ka sual an ka hngalh lai tiah ti i a sualnak kha a vapa an huh ai timi an pa a hei cah i na ba tuk, ralram tlung kan ti cu nan nu sinah va i din tiah ti. A siman king cu an pa he ka ihter hna lai i keimah nih ka poihmi fa kha an pa fa tiah ka ti te lai i piahtana ka phisin lai a ti. Sualnak a tuahmi lih kha lih dang in khuh a timh. Sualnak pakhat kha sualnak dang khan khuh ai timh. An pa cu vung ihter i Pathian nih a thinlung chungah rian a ṭuan i nupi ngeih lonak thlarau a pek i inn ka hram ah it. Inn ka hram ah it e ti thawng an thei. Ah, camaw khoi vun au ṭhan, a zu tlawmpal ka din lai, it ko lai cu, vung au u, fawi tuk. An vun au i zu a din i cu zong ah cun thlarau nih khan a control ṭhiamṭhiam i a ralbawipa nih tette a khanmi cu ka hawile ral an do lio ah kan nu he dai tein ka it kho lo ee tiah a ti. A cu bantuk ralbawi le hruaitu ngeih ve zong cu a sunglawi taktak. David siangpahrang pa Siman King Aung Min lo tikah ca te a ṭial i amah nak bawi deuh sinah khan hi ralbawipa hi a nung in inn ah rak ṭinter hlah tiah ca a ṭial i cu a thihnak ca te cu ai put i a bawipa va pek. A bawipa nih rel tikah, aw, si ngai tak, zei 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 hlat loin ral tuk tikah hmai ah khan a kalter lengmang, a donghnak a hngawng an cik i thi. A ngawng an cik tikah thawng an hei thanh i David siangpahrang pa Uriah cu a thi cang tiah thawng an hei thanh i kha si ko, siangpahrang bik a si cu aho nih dah ka sualnak cu a ka hmuh khawh lai e, keimah kut cungah zeizong vialte um dih ko e tiah a ti. Kha hnu khan Bathsheba cu a ṭap i a ṭah tlawmpal ah cun David siangpahrang pa nih kha ra cang ko, nan pa um ti lo hi tiah a ti. Ai ṭahtermi kha David siangpahrang pa sinah cun hung kai i a nupi ah hung cang. Tayawin ten cu fa rak poih ciami cu an ka hngal lo tiah ruah i dai tein thla zeizat hnu si cu ka hngal lo, Bible nih chim lo caah hnangam tein um i Pathian minung Pathian nih Nathan kha thla i hodah ka thla hnga ti, pakhat a ti ah miralchia phun si, a bia let lai, pakhat ti ah capo he cawh lai, pakhat a ti siangpahrang pa nih rak kat lai, pakhat a ti e ralchia tu a thim lengmang theu hna lai tiah ka ruah. A thim hrimhrim hna lai. A donghnak bik ah tesa a phoh bak lo dingmi minung mithmai zong a zoh bak lomi Nathan pacang ṭha Pathian nih a hmuh. Pathian nih ho a hmu han dah ai lawmh cem dah cun mirul dup lo a hmuh an Pathian ai lawm. A holh a zong a poi lo hrimhrim. Hallelujah. A aw ṭhat theng lo zongah Pathian nih a piahtana lo. Aw in rian a ṭuan bikmi Pathian si lo ca. Pathian nih zeidah a duh bik tiah cun rul dup lo bak tein ralṭha bakin a bia kha ho mithmai zoh loin a chimtu pa nu a hmuh ah hin Pathian hi a di a riam taktak. Nathan nih cu tesa phoh phun bak si lo ti. Nathan kho i David siangpahrang pa sinah thlah i Bethlehem in bia va ruah ciammam i nan khua hin mi ṭhalo pa ṭhe pa mi tu tampi ngei nan khua tlung a ngaih tikah that duh lo mi sifak pa te nih a ngeihmi tu te kha khua tlung a ngaih ah chu a thah piak cu bantuk lu meih cu nan ram ah um zeitin dah bia na ceih lai ti siangpahrang pa cung tho i cuba cu ka thah lai a lakmi tu kha let lin liam seh tiah ti ai siangpahrang pa cu ti rumro cu cian tuk lo maw cian la cian la cian la ai vun tuaktan deuh ko ai tuaktan kong ceih hlah cu bantuk mi ṭhalo lu mei cu maw kan khua le kan ram ah um ah ti a hro bak kan ai hro siangpahrang pa ma cu cun maw bia na ceih ko nolh ti hlah A za maw makha a ti lio kha Nathan zeidah tuah ti cun a hngete khiah a vun changtu khiah a pathumnak khi a palinak kha mi sawhnak si caah zuah pathum hi an tho sual lai ti a sialpi bak khan a net siangpahrang pa za maw na ti taktak maw a reng a reng i pakhat kha ding to chon cu pa mi ṭhalo pa cu lumei cu nangmah hin a si a cal bak a sawh Hlanlio siangpahrang nih rammi cung i nawl an ngeih ning kha na hngal ko lo mei? Nihin lai lei ah cun vale nih hin kan ar lak i a thau bik thahnak nawl kan ngei lo. Kawi ṭha, khualtlung ṭha kan ngeih zongah ar an ton len leng ko zongah duh paoh i vung tlaih a hngawng merhnak nawl lai lei patung pawl nih kan nei lo. Ho tho khan sa dah lak hau? Nupi le minthut hnu lawnglawng ah ar thah khawh a si. Nanmah pawl zong hi lai lei um law nan zual lai. Cutluk cun hlan lio ah hin kannih nih hin Laitlang ah pa pawl nih ar kan zuatmi cung hmanh ah nawl kan rak ngei lo nain siangpahrang nih a rammi cungah nawl a ngeih ning hi ui cungah ar cungah saram cung i kannih hna nih nawl kan ngeih hna nak hin siangpahrang nih a rammi cungah nawl a rak ngeih deuh lio caan ah Nathan nih hi bia chim ti hin a fiang maw? A boruak na zoh chih lo ahcun Nathan lawmh awk na hngal sual lai lo ti ka phang ei. Siangpahrang pa nih a duh paoh in tinak nawl a ngeih lio caan ah hin a cal bakin a sawh i cu lumaih pa cu nangmah hi na si ti. David siangpahrang pa hi a thlarau bakin ai teng i a ngal aw Bawipa hi tluk in dah fih ka nun ee. Atu i mi nupi ka chuh le mi va hmawng ka tan hi atu i ka tuahmi lawng cu ka tuah ruangah misual ka si si loin ka nupa chung ka rak um lio hrimhrim ah hin sual in pawi cangmi take lu mei ka si tiah Salm 51 khi ngaihchihnak kha thla cammi cacang a si. Bawipa nih a timi cu si e kei cu sual ngaithiamtu Pathian ka si na sual kan ngaihthiam nain na sual man cu na techin na fapa nih an run zun lai i mi nupi kha na chuh caah na nupi le hi mi nih na hmaika an ihpi lai tiah a ti. A fale pawl cu an hung cuza i ka pa lungfak seh an ti a nupi le kha ihpi an i chang. Si awk si ko. Maka kha God's anger timi cu si. Culawng si loin nam na lak i mi pasal hngawng na cik caah na innchungkhar khar hi vainam he ai ṭhen lai lo ti. A fapa le kha anmah le anmah an hngawng an i cik i pennak an i cu an i that i cuticun David chungkhar ah hin nam a dong ti lo. Cucu God's anger Pathian thinhunnak innchungkhar khar ah a tlung kan timi cu si. Pathian minung hna sualnak hi kan pianthar hnu ah lente rak i celh phung a si lo. Na fanu le na fapa na dawt taktak hna ahcun Pathian ṭihzahnak tu hi roh hna law na um ti lo hnu an zun cawk lai lo. Hallelujah. Hallelujah. Cu si lo i nangmah hi na fel lo tuk duh paoh i khua na sak a si siah cun cu na hang kha cu na fale nih an rin din lai i nangmah chan ah cun hawi na bang lai nain na fale chan ah hin hawi bangh lonak ram ah Bawipa nih lam an hruai lai. Pathian thinhunnak hi a caan ah cun pumpak cungah a tlung i a caan ah cun chungkhar dihlak cungah hin a tlung tawn dakaw ti hi tuchun ah chim ka duhmi si.